Asai Chung and Chungs television zone ba may guay kang asai tong kabisu may jam na tamang long times akat ni the female to headlines pa indalo ni. Ray Mikho kum na hilaw ba may Manipur government ray war on drugs ta kay ba may luan ko no ni district lung ko popilaw 4.49 acres tay dolanay no ni district police ray su kasilo kante. Union Minister Lu Nirmala Sitharaman Ray Dolanay tay Union Budget 2025 akat ni 2026 pung patkante. Kay kun akat Ray tingkum ko dengka lak lu na kanay income tangi tay income tax laponi tay. Delhi Assembly election tat kay punito na ba may timi katum lung ko ruling suba may Aam Aadmi Party MLA gantasat tay BJP ko asay pagulkante. US President Donald Trump ri ka New America tong right ta ngaklaw khang tuna kandi bai thang ri gwang mai pot nun khau tariff hay 25% la khang sakante MQ Mexico le Canada khange kumdala na China tong pochai khang 10% tariff law kante Manipur tong Speaker Thokjom Satyabrata Singh ri gwang ni mai lu na kanay tang mai Manipur Legislative Assembly tong janay tang mai session February 10 khau tat kay kahaw ni may kaw National People's Party legislator nun ta opposition bench kaw tidung punito na sa indaw pagante. Manipur tong Arambay Tengol 80 member gantum National Highway 37 Imphal kaw ri Silcher Assam tat kalon ba may gari nun kaw siyan kakaba may kaw ri security forces nun ri nimro kante. State kaw kapang thang ri alan may tek kaw mansay kathan guddad ba may akat ni drugs lengguan ba may kaw ri na intact kang borders fencing kaw Manipur government ri lunglaw bamte to na minister chief minister and Biren Singh ri na sa indaw pakante. Katang kaw sports tong jam pa indaw ratane National Games kaw Manipur tong Wushu athletes ri gold medal chanay silver medal dachat akat ni bronze medal kanay le kazaw na total medal lu na chanay lalo kante. Luan Chui na tachat tang may Junior National Sepak Takraw Championship ko Manipur ri overall champion lakante. Langlen FC ri second Ima Pantobi football tournament trophy lalawkante. Kam may tsunami ge mina pam ko ting nay lampa in darat ne. Chang may 27 degree to 5 degree Celsius. Ting riolo ni may 0.9 mm. Akat ni puan riolo ni may rina 7 km/h. Kung na asay kang kabisu may chamtu kaw rin na ngalaw te zalo na ba may goita ton kute.